Ttḥadarut, imi ara teqqimem seddaw akkagi lɛecc ibellireǧ. Voilà ce que ça donne. Tezmer ad d-teɣli ɣef uɛrur-nwen, ad ken-id-tessemsex. Il faut faire attention, hein. Voilà. Ḥadarut. Ibellireǧ yettḍeggir-d lewsex, la peinture. Akka tettwalim, vraiment, voilà. Yezmer ad d-yeɣli f uqerruy n bnadem ma yella ur yerra ara lmendad. Attention, anda llan yetbiren, anda llan yetbiren, anda llan ibellirǧen. Kam daki d ibellireǧ, c'est un nid, c'est un nid. Voilà, ça donne ça. Yezmer ad d-yeɣli f uqerruy-nwen. Tanemmirt.